fome. Poxa, quem é isso? Um mandado. Sem nada em cruzante. Era banco de classe. Excelente a posse. Escreve minha rap. Escolhe em inglês. Escolhe em inglês. Escolhe em inglês. Coming out supporting this hardcore hip hop shit. Come on, I'll make some noise. Yeah. That's what I'm talking about. Rest in peace to homie Mac Dre too, man. Word up, straight up. Straight like that. Word up. It's good. What are we doing, man? What you wanna do?
Self-titled The Infamous Mobb Deep, y'all. Bring that here!